sitir an túrscéile séidir chuige hían. Deire hí me is dóigur go rá gúnaí an úrscéalaí scéala híomh in am nó an áit cinn eile. Agus ní timpiste luga gur hí me in am eile seachas an áit eile. Mar bhealach siadam gur, well, feicim mud héin mar riine atá site san am. Seachas scoite amach an am. Agus nuair a háiríonn rudicinn san uan bheo, gur in sin héin nachhfuil an uan sin beo a choháin mar gur cuid go am, gur cuid beo ríomhar gun am atá sin. Gú sin ar bhealach rána me a híomh san am, ach maidir le séidir chuige híon, is dóigh gur amar lethbhíonn sin gur go leor scríbhneoir agus ealaíontóirí ceanglaí leis na triobládí a bhí agan in dhéarna an am, má chaon túir, bhí páircín haicead agan agus Carol Ó Dála agus Carlach Ó Crochúis in Seanéireann agus gin Grimmelshausen san Gearmáin, mólaí ar sa rank agus go leor eile. Scríbhneoir freisin go bine is dóigh nuair a bhí an press agus an cló teachach an cín go mór. Mar sin leis a réasún go bide an tam aránáin. Dintar chur síos ar an Cléireach mar úrscéal Staire. Ní me go thomlan compúteach lei sin. Nuair me gaibhreúir an Cléireach a dús, is dóigh go me duna go leor machnamh ar ginar cuasaí ealaín ar ealaín agus ar ealaíontóirí agus ar cin tócht a bhí le ealaín ó le ealaíontóirí sa bobal. Go háirid nuair bhí pobl i dtioblóid. Nuair a chuoine muid ar phobal atá brúte nó bascaí, céinmhá an ealaín, is céinmhá an talíontóir. Is dóigh mé ealar sin gur pictiúr lárnach san úrscéal na ealaíontóirí crúnaí himpeall ar an tine sa taibhreanne an bháisteachtaíomh mó agus an námhaid ag lecid ar isbeagnach. Pictiúr eile tá lárnach chumáin ná an leabhar féin. Lámhscríbhí atá á chaomhnú á chuineáil ó glún go glún. Agus is dóigh gur ceann meafar atá sin gon tradiisiún, úlach an tradiisiún ar chuine. Ar nó tá baint ag tradiisiún le cuimhne agus ar bhealach is féidir rá fiú an leabhar gon an leabhar lárnach is a cuimhne nó go an leabhar beidir nábad an chuimhne. Go bun an leabhar agus deireadh leis an scéal a bhí go bhlanmheabhair agus gur ág sé sin muid in aimsir na díchuimhne mar dearrá.